apakay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, miss. Ha? Sino ka? Siyak ni Pidong. Siga nga anya ti madaydayaw nagan mo, ating ko. Dalya. Dalya tinagan ko, Manong. Bagbagay mo launay tinagan mo, ading ko. Anya ti masapol mo, aya? Awan mo't gede. Nakita klaang may saka iti table mo. Isungay nasidgan ka. Amangan ko na kung kasapulam ti kasarsarita, wano ka istorya. Anya kumangay ti maitulong mo iti parikot ko? Adda parikot mo, aya. Adda, in-break nak ti boyfriend ko. Iso aday to eh. Adda akmanan dito'y bar. Di talagang gayam. Di bali na pintas ka mo. At upay ti lalaki nga gusto keng ka. Saan tayo nga mo? Amangan no siya kung ti para keng ka. Ano niya? Anya nga may nang tinagan mo iti Facebook, ading ko? I-type mo man dito cellphone ko? Apay nga italaan nagawid kasi ka, Pidong. Ha? Ay, kuha nga min bakit? Ay nawaw! Anya manan ti rason mo ita. Kastoy nga min bakit? Inururay ko ni pari Johnny. Inururay mo ni pare Johnny, kunam? Wen, inururay ko ata nakabaybayag mo't nga min. Inuray mo, kunam? Kailan nasapaan nagawid ni Johnny? Naranaak ije paradaan itay alas 12. Day tangarod ti parikot bakit? Naa, kasano kumaan nagbali na parikot day jay? Inururay ko ni pari Johnny. Ti saan kong ammo? Immo namot gaya mon anagawid. Ay, imposible mo't daytan nga ibagbagam. Iti anyaga po kumapanawan na ka ijay. Ay, ti kunam kit de, inbati da ka ijay sentro. Basta kas jay bakit? Basol ni pari Johnny. No apay nga italaan nagawid ak. No apay nga min apinanawan nak ija sentro ah. Na, pangipanam kadagita nga ulos pungan, Pitong. Iti bakante asilid nanang. Ay nawaw. Ijayan ti silid mo. O nanang. Ijayan ti silid ko manipod ita. Tapno sulok man mat. Apay, nagapa kayo kin ni bakit mo? Saan mat kindi? Apay nga rod akas tamot tenter aramidam. Iti anya aga po nga ijay ti pagturugam. Ni nanang mat. Kahit kulaang mat amasulo ti silid ko ah. Da kayo kindi mat. Panagkunam ka day kat nasaya at ti kastangar aramidam. Awanin baga akasta nanang. Inton kuanday tanton ti pagapaan nyo kin ni bakit mo. Maawatan na mo't siguro nanang. Kas tao, kasapulan tayo mo't ti privacy ako nada. Privacy mo't ngay bagbagam. Kati sumat. Amin a tao, naasawaan man kan saan, kasapulan da ti makuna a privacy. Uray da kayo mo't ano kayat yaw. Anya tinaramid mo aya. Apay nga itala sinong batam ti awag ko, Dalya. Naglabaak pa'y ngamin, Manong. Ay, kastaya. Gumatang ka ngamin iti washing machine ah. Iti kasta, kat di ka mabannog amang igilgil. Kantap no nabibit ti panaglabam. Agurnungak pa'y awan mat kwartak ita. Kat, awanan aramidam. Mabalintan ti ag video call ng agmalmalam. Mabalin lata awan mat ket ditilakat ko ita. Free time ko. Nasayat mat nga runo kasta. Ado ti mapagsaritaan tano ko ah. Ado ti kayat ko amaamuan may papanken ka. Nanang, awan ka di tinadakdakamat ni Pidong kada kayo? Kas itian niya anak ko. Mas dawak lang amin, nanang. Di namutin kayat ti maturog iti silid mi. Uray siya, makadlawak mutun. Ngam di namut ngarod iba gano apay. Ay, tangarod, nanang. Adamanan iti silid na. Nagpupok manen. Ay, amangan no adamuten kalukwan ngar aramidan day taataw. Nanang, ang mga no agus usarkit di iti maiparit nga agas. Wan nga road, apay nga taakas ta. Ay,
Masapol a paliiwan tayo nanang. Narigatan, ang mga nusan tayo mapupuutan kat adik mo't gaya mo't tikabbalay tayo. Wan nga Rod, ala, tatulungan ka nga agimbistiga anak ko. Ay nawaw, isumot tinday ta, nangagnan samot ti pagsarsaritaan ta. Saan tayo nga ipadlaw nanang? Saan na nga ta nangag tinagsaritaan ta? Saan mo't siguro nanang? Ay, nagpagsarsaritaan nyo, adwa tita. Ay, may papan iti baboy agatangan mi ko maanak ka. Plano yut agtarakan iti baboy? Katawan mo't kulungan tayo? Ay, iwan nga Rod ko maanak ka. Iso nga awanan sanan amatulog ti plano me. Apay akas tati itsuraam. Apay aya nanang. Madlaw anapuyatan ka. Kung naklakit din nun niya. Day talayang gayam. Gagangay na. Anya tinar-aramid mo iti rabi aya. Puyat mo day tawon now. Ni nanang napuyat aklaang tanagbuy-buyak idirabi Kahit awan trabaho mi ita. Awan nanang. Resdig ita. Kita amangan no saan mi nga amaw kat addamot gaya man bisyum dita. Ne, awan Panunutam dagiti putot mo kunak manag. Awan mo't nga minanang. Iso mo tararamidag. Iso nga rin nga agtrabaho Italang manin anak ko may kaditi balay, Benshi. Wen ta adumot ti pakakumikumak, besi. Adda ko makayat kung iba kaken-kaket. Ay nawaw, anya man hindi ta? Sino man ang ti marites mo? Nilakay mo ti imaritis ko, Beshi. Sa bali nga min ti madlaw ko kinkuanaket. Ha? Apay nilakay ko, besi. Adam sa mo tong babae na day dyan. Babae? Wen, kita ang tigaraw na Saan lang nga day ta? Masansan pa yan nga agpalod kanya. Kano maminsan nga da kasarsaritan iti cellphone na. Kat makitkitak amayat ti isam na, Beshi. Anya? Paliiwam nila kay mo. Ang mga no di mong pupuutan. Kat addagaya mo sa bali akasin sinarak na dita. Awan mo't kachat-chat na iti Facebook. Uray iti TikTok. Awan mo't. Nalpasan bakit? Mabalinan ang maalak ti cellphone ko. Mabit lang, lakay. Awan mo't lang makitam dita. Siga talaga. Awan no? Adda account na asaan ko nga amo. Mabayagpay ka dita ita. Naguli mo kalaang kadidita. Di ka sumanao. Anya nga minday jay aya. Anya ti kita ti cellphone ko. Kukwa mo dita cellphone mo. Anya? Adda ka din nakitam? Kung naktumad kaming gangga. Awan makitam iti cellphone ko. Nipidong ngay nanang. Diyak mo't makita. Adda iti balko nanak ko. Ay nawaw. Anya dararamidan na jay nanang. Addan samot kasarsarita na iti cellphone na. Anya? Cellphone na kunayo nanang? Wud, apay ka di. Kasta? Dagayam ti cellphone na nanang? Ay, jakam mo, anak ko. Tinaibagayo kat ada kasarsarita na iti cellphone na. Kat adamot iti salas ti cellphone na nanang. Nakita ki jay nanang. Ay, naglukon day tatao. Inayadam ti mapan iti balkaw. Tapno maduktalam no asino jay kavid-video call na. Kan tapno makita matlaang ti bagbagakan ka. Amangan no panunutam nga agul-ul budak. Na, iso matlagayam nga awan nakita ki di na minsan abinulod ko ti cellphone na. Duhamot gayam ti cellphone nga us-usaran na. Para kadagiti babae na lakit di jay maysa iso agim matang. Anak ko ni Pidong, ngam saan ko akanunungan ti kasjay nga aramid na. Agsagana day jay at tao. Pidong! Pidong! Akuray ka. Ni Pidong tinakatakder iti saan uning adayo. Nana, nadangag pa iso kasarsarita na iti cellphone na. Tinasayaan. Umasidigak, iti kasta manggag ko ti pagsarsaritaan da. Wen, awagan kanto na trabaho. Naglokon di tapidong. Tinasayaan. Umasidigak. Taagawag ti cellphone na. Wen, siyak ti makamu iti dayta. Aping inagaw mo ti cellphone ko? Siyak ti kasaritam si ka babae. Hello?
Apay ngay, di mo tin sumungbat ti loko. Ti kumparig day ta bakit ni pari Pedring. Nagbutang laki diging ka makaungot ka mo ngamin. Pari pidring tarupam. Boses ti babae tinangig ko ken kita profile mo ti babae day ta? Ay, kuha bakit? Nakiawag lang ni pari Pedring. Ulbot ka! Amok a babae ti kasarsarita mita. Jak amo a babae mo't gayam ti bisyom. Babae gayam ti makagapo no apay a kanayon nga pupupok kay ti silid mo. Saan apod no day ta bakit? Agasan man day ta. No may papan ti kalukwan at the budget mo. Ay nawaw, sa dinaw ti papananyo ka dagiti ubbe nga nakaw. Pasensya kayo nanang. Ngam panaro kung tinakyo. Ay nasaan kumabot akas taa. Ay nanang. Adda ang masaksakitanak nga makit-kita ti anak yo. Maawatan ka anak ko. Uray asino mo't masaktan no kasta ti aramidan ti asawa da. Dayjay laeng tanu pumanaw kayaw. Saan kumatan ang makadwa dagiti apo? Nuda kayo. Welcome kayo latay di balay nanang. Sigurado ka. Wen nanang. Awan mo't basulyo kada kami. No kaya't yung makita dagiti apo ko yo. Mapan kayo laang iti ayan ni tatang ko. Wen gayam. Pakibagayo laang kanipidong. Taag sustento latta nanang. Dinak man awawagan si Kadalya. Anya di ibagbagam aginayuma ka? Kati sumat. Agraraman ka kit niya. Siyak pa'y laeng matipabasulam kat nagayatan tamot adwa ti inaramid na. Amok nga dadagas ngay naramid mo kanya. Saan asyak ti pabasulam kunak lang arudan? At damat basol mo. Di mo lang amin ammo ti aganad iso adayta nabistuta. Awan na talaga ti Sir Bem. Nangatula unay mo ti panagkitam iti bagim tasyak pa'y ti pabasulam. Ay nawaw, kunamlan asino kamot ang gwapo. Anyat kunam. Laad ka! Maudi day tuyan a panagsarita ta. Bye! Uray si kamot naglokon. Inedap ng ti cellphone. Kadyak pa'y nasungbatan ti bagana. Anya ngay ita. Awanon, pinanawan dakan ti pamilya. Basol day Dalya nanang. Ay nawaw, tapabasulam pa'y lang amin jay kabit mo. Pudno nga, basol na ang taginayuman na. Na, gayuma mo't alaw lawatam. Pudno nga, ginayuman ak day Adalya. Naimbag ko na tanaduktalan ni bakit ko. Tano saan, aging ka itakit agpalpalo ko akpay langit ti day babae. Di mo pabasulan ti gayuma. Ti kunam kitde, talaga la agatel ka. Agrason ka pa'y lang amin dita. Ay nananang, di yu ammon anya ti kabailan nga aramidon day Adalya. Tapno agayatakin kwa na. Ay kalukuan, oray anya pa'y ti bagbagam dita. May salaang ti siguradok. May salaang tinalawag ka na kami. Gatel ka. Conforme ti video call mo. Anya pa'y natin aramidam dito eh. Masapol ang mamuam dito, bakit? Dinak man awagan iti bakit? Ibaga mo no anya ti masapul mo. Takas makita mo ado ti pakakumikumak. Ginayumanak laeng day Adalya. Anya? Ginayumanak, iso aday jay. Jakon amo tinararamid ko. Hagar aramid ka mat. Naimbag ko tanaduktalam ti may papanggan ko na. Tanong saan? Ang mga aging gay takit. Ay, japat sinday ta gayuma dita. Kinagatel mo kit diday ta pidong. Feeling ka launay mo. Pudno ti ibagbagak bakit? Pang-aasim ka di tapat tiyem mo ti ibagbagak. Sana siya tiluklukwam, ta sa anak nga uto-uto. Nawa ng tibagam, pumanaw kan. Agtrabaho ka kit di, tapno adda isustintum kadagiti putot mo. Anya? Tilaang ng sustentum, tinapatag kanyak ita. Awanan bibiyang ko nga uray, manupay ababa iti ka, video call mo dita. Anyat ko nang, Beshi. Nagayuma ka no nilakay mo. Wen beshi, sumot ibagbagana. Nagayuma ka no, iso ang naramid na tikas jay. Kat, patsim mo tibagbagana. Siyempre saan? Very good. Ul-ulbutan na kalaing din jay. Ti ipagarup na siguro kat makaluso. Ha? Makapakatawa nga rod dagiti rason na, friend. Ngarod tinapay lang amin aklunan ti bidot na. Makapa-stress man da dya tao. Kat, aday itid na sustento dagit anak yo. Aday pawit na kanina ng idilunes.
Manungay. 3,000 laang. Layunan na kanunog sweldo. Nasayaat mat nga rin no kasta. Naskan amang tadlat tayo ti sustento. Tay sumat ti nagaramid iti kalukwan na. Ay, padahasan na ti saan amang tad iti sustento. Idarom ko at talaga tapno mabainan mo. Pus mo yan, friend. Tapno agnakam dagita agatal. Prutas, para kada kayo kadagiti anak ta, bakit? Iba timpay laang dita. Ada ni tatang? Ada iti unag. Apay ka di. Ay, kwa, awan mo't gid di. Nasaludsod ko laang. Dagiti anak ta ngay. Ay nawaw! Nalipatam ka di alonis ita. Ada klase da ita. Ah, maiwanan niya. Bakit? Anya nga tanong agsubli kayong kadagiti ubing iti balay. Nasurok ang makatawan mo't dun asaan tayo ang nagkikita. Saanen? Talaga ka di adiin akong maawat. Nalpasan ti amin ka data. Timot inpak pakaunakin ka idi. Ano lukon na? Talaga panawan ka. Sanaya? Basol ni Dalia, bakit? Sardangan nakman. Ibagam tumanan na nagayuma ka ah. Ha? Bakit? Ikan ako maiti may sapay agundaway. Saanen? Agsapul ka laangan iti sa baling asawaem. Tano siya? Awanan planok ang makisinubyan paikin ka. Cheater! Talagang awanin, nanang. Awanin panagayat ni Janin kanyak. Ay nawaw, aklo namun Anya ngay nga road. Amuyaw, no niya timbaga na, nanang. Anya ti imbaga na pagsaksakitan tinakam mo aya. Magsapulak ka no iti sa baling asawaak. Ang no talaga nga awanan plano na amangawat manankan ka. Kasano no dagaya mo sa bali na, nanang. Ay kitjakam mo Kasano aklangan. Jaklakit di maaklon no isukatnak ti asawak. No bilang man ta insukat na ka ni Janin, may salaang ti maibaga. Gonggo na. Anya, May mayat kit di tapno ammom tirik na ti maisukat. ni nanang mo't. Di kay maasyan kanyak kaya. Di kanto pay naasyan ka dagiti agiinam. Ita, kayat mo akasyan ka. Ha? Mala, panawan ka pa'y tanda pa pana. Eh, sa dino ti papanan nyo, nanang. Sa dino kumapay, iti ayan dagiti apokok Kailiw kumeten ida. Mala, ditakan. Ay, saan dapay ang na-dismiss, nanang? Urayag laangan ida nako. Ay, at merienda tayo pa'y nga rod, nanang. Ay, wun wun gayam. Anya ti imbagakan ka ni Pidong, idi imay dito'y balayyaw. Imbagam kaday nga agsapol iti sabali nga asawaan na. Ay, wun nanang. Ngamin, aging gaita kat nasakit lata tinakam ko kenkwana. Talaga adi mon mapakawan. No ita, uray mapakawan ko. Sa anak pa'y anak kasagana ang mga awat manin kenkwana, nanang. Maawatan ka mutkit di anak ko. Talaga akasta, tanasakit mo't kinaramid na kan ka. Traidor nga rod, nanang. Ang anya ngay, saan tayo mo't akontrolado ti panunot na. Ay, panawan laangan ti makaibaga. No adda pa'y namnama nga agsinublian kami wenno awanon, nanang. No kasta ti pangadang mo, saan ka mababalaw? Gaputan ni Pidong mo't nga anak ko ti ayan ti pariko. Agyaman ako nay, nanang. Ay, agmerienda tayo pa ya. Pangururayan ang madismiss dagiti apo ko yun. Kasangay ko ita. Ngam nalidayak launay, nanang. Wen tadudwa talaang mo't dito'y balay. Ngun nga rod saan mo't ngamin akayat ni Janin ti agawid dito eh. Ay kat basol mo mo't laang Nanang, tulungan nakman kid di. Tulungan dak ang mga ayaw kan guana. Nakasarita kun ni Janine, ngam talaga nga awanon. Na umamot tinjay tao. Iso nga ano samlatan at agmay-may sa anak ka. Awanan. Awan nagdumaan mi kin Uncle Ed. Kasla na balok mo't langan iti kastoy mapaspasamak. Ay kat ano tabasol mo mo't. Naglawag asikati ayan tibidot. Awanan mabalinam no talaga adi na kan kayat ti asawam. Dayta ti pinilim. Iso nga aklunam nga rod ti bunga ti bidot mo. Pidong anak ka. Ay, nawaw! Di na inlasagan aragsak kat apagdarik matlaang. Di mo nga rod dadaalan ti panagtalak ti asawam.
Taamangan no isunto ti pagbabawyam inton dumteng ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Good morning, Mariflora. Nay, mayat ti isem mo, Mariloida. Mayat nga bentiriing ko itamaray. Adala ko makarnit babaw. Adda amaray. Gumata nga kiti 2 kilo, maray. Ay nawaw, agasam nga iti 2 kilo, maray. Kabailan niyaw nga ibusan. Talo apo tahi ti iluto kita, maray. Umay nga minda jamima di tabalay intun madamdama. Ti manugang mau, ti asawa ti inaunang anak mau. Wal, maray! No ni Jimima ti adda, karne ti ipasangon na. Ngam no jamay sa manugang na ti agpasyar, tuyo ti umay nagatangan dito istor ka. Maray, ada ibagbagam. Ay ko, maray. Awan, sigay, mabit lang ta isupot ko ti karnit baboy agat gatangaw. Ay nawaw, nagadumot tunday ta akarne bakit? Amom nga awan tirif tayo. Sana nakasapulan tire, ta ilutok amin dagita lakay. Nagadown. Umay nga raw da jamiba dito'y balay. Oray umayda, sobra lat taday ta. Pangtalo apo tahi nga men, taginatang ka. Kaya't mo man siguro ti agpa-impress iti day di amanugang ta. Abay nga men nga ikami ti dakas a kaipabanan ti aramido kaya. Oray di mo ibaga, amuklatan, nga kayat asawon ti kastangar aramida. Ay! Saan man akong porme ti pampanunutom dita? Tulungan na kita nga gluto! Tapno malpasin! No apay ngamin nga gluto ka iti adaw, kada tayo laang matimangan. Tapno espesyal si Kaki di may... Kailiw kong dagiti apo. Naimbag ta impasyar mo ida, Jimima anak ko. Italaang manan na nakaumay kami, ta busy ak ngamin nanang. Okay lang. Maawata mo kiiday. Ay, wan kayam. Pasarabok kada kayo daytoy, nanang. Ay, nawaw. Anya nga daytoy, anak ko. Sabon kung chocolate, nanang. Adapay lotion dita. Naggapuan na ngay. Impaw iti kabsat ko nga ada ijay abroad. No kasta. Imported man rin gayam da itaw. Siyempre, ananang. Kasi tisigod nga it-itid ko kada kayo. Talaga ama nagparabor ka amanugang. Kay, agyaman ang unay Awanan yaman na, nanang. Agdiretso kayo niti kusina. Tamangan tayo pay. Ay, nakaluto kayo, nanang? Ay, wine! Itay pay, Ala, sumurot kayo iti kusina. Tamangan tayo pay. Saan kami pay ngamin anangal daw kan ni tatang yu kay ta inururay da kayaw. Ipasyar mo kanumot ti anak tay jay balay kuna ni tatang, Cherry, bakit? Kailiw na kanut apo ko na. Napanggaya mi jay taman ang Jimima idi Sabado. Mapantayo anak ay. Uray kayat ko,
San ama balin, tadamot trabaho kita. Inton day off mo laangan amapan tayo ijay. Mapan kayo kanu ita. Amangan no sa bali man ng titrato ti inam kada kami no awan ka. Adda ni tatang ijay. Uray adda ni tatang kat ipadlaw mo't ni nanang akagurgura nak amanugang na. Among bakit? Awan rumbang apagdanagam. Tawan mo't basol mo kin nanang. Awan basol ko. Ngam no apay akas jay titrato na kanyak lakay. Ni nanang ti anti parikot bakit? Adda pa karuan mo't ngamin day jay abakit no tagtuma. Adda kayo mo't gaya man. Itay pengur-urayon kayo. Naglabaak pa'y ngamin sakbay nga imay kami tatang. Okay lang. Maawatak mo. Ni Francis nga eh. Adda trabaho na tatang. Ay, naitalaang nagpaisaw. Imbagam ko maadagasinda kayo dito'y balay kalpasan ti trabaho na. Saan ang tatang? Agawid kami matlaang inton madamdama. Saan kami nga agbayag dito eh? Kasano nga ron ang makapagbanding tayo? No, pagbiit kayo lang dito. Inton madamdama pa'y matkit di tatang. Mudo nga ro din ti apok, tagkapi kapay. At damot na bati akamuti dita. Isupay lang ti kapay. Kalutluto day tay bigat. Nangalaan nyo iti kamuti tatang. Ginatang bay. Agbirinda kapay na kong. Siya kunti makaamu iti apok. Mari Flora! Maray! Yahoo! Ada ka kaday! Ay na, pasensya kan maray. Itay kakadipay. Ay, itay pay Maray. Pasensya kan madamamot nga minti lutok iti kusina. Anya nga minti umay mugatangan. Tuyaw ken noodles man, Maray. Manaw maray. May sapak at tuyaw ken taluan noodles. Tay subanti pasidak iti manugang kaw. Anyat ko na maray. Ay awad, Maray. Magawaam ki di ti magisupot iti gatgatangag tanay. Agalas dusay. Nangag ko nga minti manugang nga imbalikas mo ka. Di wala tan ikaskasaw no anyaman tinangag mo, Maray. Di ba alay? Taasaan mo da maipapankin ka tinaysawang ka. Nawaw. Apay at tuyaw. Kan noodles ti ginatang mo bakit? Wena, taday talaang mo ti umanayan ti kwarta. Nalabas mo ti kastatratom iti may samanugang ta. Shh! Tagaray! Tagiwat mo ka day. Noon ni Jimmy ti umay dito'y balay, apaw! Gumatang kay ti mano a kilo a karnay. Agluto ka pa iti nagduduma a putahe. Ngam no ni Cherry at dalitoy. Noodles, kantoyo ti ipasangom ken ko na. Ay! Agtipit tayo nga rudain! Saan man arasaya at ti kastaagal at ti katugangan? Ay! Awanan ti adu asaw! Malalala, ilutom kit di ti ginatang ka tamangan tayo. Ipadlaw mula unay mo nga da pampaburam a manugang mo. Kahit kasta talaga ti biyag Ay, kita ma. Amangan no si kanto ti agbabawi iti kasta nga aramid mo bakit? Ha? Anya kumamod nga iti pagbabawya. Saan lamay may sa ti aldaw kung naktumat? Dumteng to ti kanitaw akasapulam ti tulong ni Cherry a manugang mo. Ay na, santo ang mapasamak day talakay, oray puputam! May sakilo abangos man, Mari Flora. Gimatang mat ni Mariloy da iti noodles kan tuyo itay. Diyak mo iti day jagayim mo. Ha? At da papaburan na manugang na. Aging gaita? Kituwain, saan na makikabkabalay da Cherry ken Francis kada kami. Ngam kasjay latamot ti trato na kadakwada. Ay una yan ni Mariloy da. No ni Jimmy mati umay iti balay, asikaswan naman. Gumatang iti karnay a pagsasangwan me. Madlaw ko nga ruday ta iti asawam. Awan mo't nadakdakamat na abasol ni Cherry a manugang yaw, tapnuguraan na akasta. Ti asawak, tayo ti parikot. Agar-arami day di bakit? Saan nga ta makonsensya iti kastangar aramiden na? Nagawid kayo kanumot adagos ko na ni tatang bakit? Wala kay, apay ka di. Inuray na kuman ijay balay Di magasak ijay itay. Kat awan kayo matay. Kasano kumakit kuskusilapan nak ni nanang mo? Manay? Day tatipod no lakay. Ay nawaw. Itian niya aga po ka numanay?
Ay, jak amo iti inam alak ay. Jak maawatan ti kasdi nga ugali day di akatubangak. Aging gagayam itakit kagura na ka. Wan nga rod lakay. Awan mo't amok abasol ko kankwana. Iso ajak maawatan no apay akas jay ti trato na kanya. Nanang, anya ti parikot yu iti asawak aya. Parikaut. Ay nawaw, agin di ammo kay man ako na ako nanang. Ammo yaw no anya ti inarami yu iti imay da cherry dito'y balay. Ah, dayjay ka day. Anya ti tiyo kayat iti asawak amanugang yu aya. Ah, ay kwa. No ti asawa ni Manong ti adda dito'y balay, asikaswan niyo. Nasaya at kayo kenkwana. Ngam no ni bakit ko ken ti anak mi ti adda dito'y. Ipadlaw yu akagura yu ida. Jak madam mo, anak ko. Basta, saan ko akayat dayjay at cherry? Adda ka di basol na kada kayo? Awan ba kiday? Saan ko lang nga kursunada dayjay ang babae para kun ka? Pangaasi yu ananang. No di yu maaramid ti mang respeto kenkwana kas manugang yu. Irespeto yu latta kuma kas tao, nanang. Na! Laglagi pun yung asawak dayjay. Isok ti ina dagita apuyo. Nang, adda aramidin niyo? Adda ko mapagnak ita anak ko. Apay ka day. Ay, kasta ka di? Ipaawawir ko kumati apo ko yun, nanang. Adala ng patag nga si Kaswak iji sentro ita. Mabalin latamad, anak ko. Ibatem, ta siya kung ti mga awir ken ko na. Kunak man no, dapag nayo ita, nanang. Ay, itantan ko pa'y laeng Sigurado kayo? Okay laeng nga maitantan ti pagnayo ko ma? Way, nakong, okay laeng kanyak. Alas 2 iti malam ti dismissal di may sa nanang. Sukunin yung tumot lang ha. Way, okay. Ibagak ken ni tatang yaw, ta iso ti mang sukon iti pagadahalan. Nagalas man ti kasta nga aramid mo, Loida. Ay nawaw! Apay manayin! Imanugot ka iti kayat ni Jimima ang mapasama. Awan mo siguro dakas dita. Taaputa ma, ti aw-awiran. Wala, ngam no ni Cherry, saan mo mo't ang maaramid ti kasta? Awan dakas na, no asikaswam ti aputa kan Jimima. Ngam pagpadaam kumatitratom iti dua manugang ta. Ay no kaya mo di si kama ti mga awir iti anak dayjay at Cherry. Unay kan bakit? Nalipatam samot nga aputamot lang ti anak na. Amaw! Sada masapul nga ibagam dayta. Inton kwan, at da may baga ti tattao ken ka. Ay! Panunutin da no anya ti kaya da panunutay. Awan bibiyang ko di talakay. Jak ammo ken ka. Uray sak, jak mawatan ti ugalim. Pangasim kag balbalo ka bakit? Di mo urayan nga ikan na ka ti Diyos iti pagnakmam. Naaksidente ka no ti tricycle ang nagluganan dananang. Anya? Napiktaran ti saka ken takyag na. Ni, kasano ana pasamak dayta? Diyak mo, mapanak iti ospitalita, takasaritak ni tatang. Sumuro taklakay. Ay nawa, sana mabalin bakit? Dito'y kayo laang karag iti ubing. Kaya't ko kumamat ang makita ni nanang. Di ka madanagan, tadda iti natalgad akasasaad ni nanang. Ti ko nam itay kat naapektaran ti takyag kan saka na. Wen, ngam stable ka nung matun ti kasasaad na ita. Anyat ar-aramidum dito'y balay, Cherry. Nangyagak iti prutas kan natang para kada kayo nanang. Ay nawaw. Sanak mo't adimawat. Uray saan kayo adumawat, mangyagak lata. Agyaman unay, nakong. Kasla saan kayo pa'y nagdigdigos nanang? Saan nga raod? No kasta nga raod, digusan kayo. Saan nakong? Kitaan nyo man tabuok yun. Madlaw asaan kayo pa'y nagsagaysay. Sagaysayan tayo pa'y dayta. Nakababain mo't kin ka. Ay nananang, awan rumbang apagbainan nyo. Maala, panawan kayo pa'y tamang idadangak iti pagdigos nyo. Kalpasan ti panagdigos nyo, ag-exercise kayo.
Iti kasta, makarecover kayo iti kabiitan, apanawan. Nagahawid ni Jerry. Wan, bakit? Nag-text ka nung amin ti anak ta. Ay, kastaya. Nasaya at launay da dya manugang ta. Uwin nga road. Kita ket ti kagurguram a manugang tinangdigos ken nang sagaysay di tabuok mo. Uwin nga road lakay. Nakababain launay kenkwana. Ni Jimima, saan ka di pa nga imay? At nakanumot ar-aramiden na. Kastaya. Dayta, tinagdumaan da kin Chere. Ni Jimima, managparabaw. Ni Chere, managsakripisyo. Agasem ngay, tain karkarigatan na ti may dito'y balay anang asikasukin ka. Kumusta dagiti sa kakantakyag mo, Mariloyda? Nasaya atin, Mari Flora. Maigaraw kumanen. Nasaya at matno kasta. No apay mat ngamin an aksidente kayaw. Ay, napartak nga men ti pa nagpataray ni Bubot iti dayjay nga aldaw. Di na pinanunot asaan laeng mat ada kayo ti mangus-usar iti kalsada. Ay, wen nga road. Nairaman nakpay kiidain. Ang pagyamanam latta ti Diyos maray, tanailasat mo. Kat ita, nakarecover kan. Ay, umaki di amaray. Ay wan gayam, bakit kitak mo't amapmapan ni Cherry dita ayan niyaw? Anya ngay aramiden na dita. Ay kwa, isuti agsaksakripisyo ang mga asikaso kanyak. Sa bali mo nga may no lalaki ti kabalay. Agpaysutan ako ng maray. Mayat no babae ti mga sikaso kadatayaw. Ay nadakil ti utang mo ana imbag anakam kini Cherry ang manugang mo maray. Ay, uwin maray. Naurnungan. Hindi nga rod amaw no kasano ang makasubadak iti kinaimbag na kanyak. Simple laeng mo't maray. Agbalin ka apatas akatugangan. Naimbag laang tay may ka, anak ko. Apay ka tinanang. Kasangay ko intun Lunes. Ket, Ay, bagam to man ken baka mau ta o may dito'y balay no Lunes. ay nawaw. Apay ka tinanang. Ay tamno, matulungan nak nga agluto iti pagsasangwan tayo At damot na kita po ko yung. Ay, kaitugot na Adamo ni tatang yaw amang awir kadakwad, kabayatan ti panagluto may. Okay, ipadas ko nga ibaga. Doon niya mo't ti makunana, nanang. Wen man, anak ko. Ay, agyaman ako unay Di mo liplipatan nga ibagakin kwa na, wine. Busy mo nga min ni Jimima. Awan oras na nga umay. Papan kayo kano kadagiti ubing itayan ni nanang intun Lunes bakit? Ay nawaw, apay ka no ichay. Kasangay na ngamin no Lunes. Tulungam ka nung agluto iti pagsasangwan tayo. Ni Manang Jemima, makaumay nga tamat. Alanganin day jay, tabisi ka no. Agtrab-trabaho ka din. Day tatidyakan mo, basta tinaybagan ni nanang kit busy ka no. Nanyangay bakit? Mapan kayo jay no Lunes? Wala kay, umay kami Awan matkit di ti aramidak inton Lunes, tan nakalabaak matan. Maray, gumatangak man iti tomato sauce mo, no adda. Tay nakabuti ka day, wunaw. Ay, tay nakasashay laeng maray. Intugot mo pa iti apom. Si kagaya mon ti mga awir kan kwa na. Italaeng ta busy ti manugang ko, maray. Napanan ni Cherry aya. Adda di tabalay, maray. Madama ti panagluto na. Nukasta, adda ni Cherry di tabalayaw. Wen maray, aglutluto iti pagsasangwan tayaw. Anya nga iti okasyon, maray. Ay nawaw, nalipatam ka din ti imbagakin ka iday, maray.
Aywan, kasangay mo gayam ita. Apay day chay, nalipatak mo tun. Agkabaw kan sa mutin maray. Ay ka, umay kayon to ijay balay awan. Aywan amaray, umayak to inton madamdama. Husto no nasaya atin tilin na nginyo iti may sa amanugang mo maray. Kapilitan, ngagpakumbabaak maray. Saan kaya manasaya at no high pride di may sa tao? Saan matla ang anasaya at no adda paburam amanugang mo maray? Mayat lata no patas ti tratum kadakwada. Aywan, ang paisuday taan na ibagam maray. May maya ti patas at rato. Ta saan tayo nga amaw no asino ti makatulong kada tayo. Inton dumteng ti aldaw nga agkasapulan tayo, maray. Husto ta ko na maray. Ay, nawaw! Agbalin tayo kuma apatas iti amin abanag. Tadayta ti pundasyon ti naurnos ken naragsak a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Pimusay ka numit gaya man ni Vera. Na aksidentita ka naw. Isumot tinanggag ko tatang. Kahit anyat plano. Plano? Planom ano mapan ka itayanda. Ay na, awan planok tatang. Apay kumaamapana ki jay. Kat kagurgura dak lang arudon ti pamilyana. Basol mo mutlaing Ta inabando na mo't ngamin ti aginam. Sapay ada inyawid mo a babae dito'y balay. Nakirelasyon na kiti sa bale. Tamok asaanan a maurnos ti parikot iti nagbaitan mi ginivera tatang. Saan mo siguro adakis no? Ay, jak amukin ka. Tila ang bukod mo pagragsakan ti pang pangrunam. Ay kat siyempre mo't atatang. Alangan mo ngayon unag ti sa bale at tao. Di kag balin ang managing bubukaw. Panunutim ka di may ti masakbayan dagiti anak yu kin Vera. Dua alawas ang tinapalabas, sipod na itabon ni Manang Vera. Kasano tayo pa itan ngay, Nanang? Ituloy tayo lahat na tibiyag tayo. Anya ngay, kat saan tayo matatanggal tibiyag ni Manang Mau? Saan pa yan nagpakpakita day J. Arwel? Jak amo iti asawa ni Manang Mau. Awan mo bibiyang na iti pamilya na. Pudno lakit di tinadamag ko nga da sa bali a babae akadenden na Nanang. Agpaiso ka naw. Ada sa bali nga asawa na ita. Manu atawanan tinapalabas sipod pinanawan na ti agiina. Ngamay na. Nasakit lata tinakam ko kang kwana. No saan lang ang nagabrod ni Manang Vera ide? Awan kaasay dagiti anak da ita. Naimbag ko nam tauray kasjay kat ingkarkarigatan ti kapsat mo tinang ipatakder iti balay para kadagiti anak na. Wan nga rod, iso abilibak matken kwa na Nanang. Uray siyak mit Day jay laang amangan mat no tagikwaan ni Ruel ti balay kan lugan day di Manang. Iti anya aga po kuma kat adapay dagiti anak da. Napuskol ki di ati pa nagrupropa na no makibingay pay. Kaawan mo pulos na itulong na iti kabsat mau. Kinasarita da kayo kadini kasinsin Renato, Nanang?
Saan mat yun na anak ka, apay kanaw? Salsaludsudan na, numabalin nga iso ti mangibiyahe iti jeep day di Manang Vera. Ay wun mabalin latamay. Bisi mo ngaminan ni Uncle Yutun yaw. Di na mo laang masango day ti agpasada. Kat, ibagak nga rod ken kwa na. Sige lang anak ko. Tisigod apakipaspasadaan na ngay. Nagikat ija, tadakkel unay ti singsingiran da boundary ken kwa na, nanang. Ay, day tala ang agpaysaw. Ibagam tao may dito'y balay, tapno makapagsarita kami adwa. Sige. Isupay mo laang ti maurnaw. Isupay agastusan dagiti kaanakam. Wen nga rod, naimbag ko nayo taad da ti jeep. Mangrugi man ti klasen. Kasapulan tayo ti kwarta tapno adagastusan da. Nangato ti arapaap ti kapsat mo para kadagiti anak na. Ay, daksang gasa taim mo namit taon. Kat no awan mo nga minsir-sirbi ti asawa na. Ni manang la akanayon ti agtrab-trabaho para kadagiti anak da. Isu akanayon ti agsakripisyo. Isukit di ti makagapo ti naka-aksidentyan na. Talaga ka di asaanan ang nagpakpakita ni Ruel kada kayaw, Mari Lilia. Saan apulos maray? Idipin mo sa iti anak kong asawa na. Diyak pulos nakita ti aniniwan na. Anyan ti kasta nga asawa. Ada nga minan sa baling nga asawa na maray. Dagiti anak na ngay, saan na akailew? Sigod pimanaw, saanan ang nagparparik na kada kami maray. Ay, talaga nga inabandona na ti pamilya na. Awan nga rod sir-sirbi na nga ama. Ay, konsumisyon ti ipapaay da a tao iti anak ko, idi agdendren na da pay maray. Ngem ikan nalata kumamot iti oras dagiti putot na Di na mo nga ron mapanunot maray. Sige maray, agpatuloy akaw. Anyat orasan, ang mga numaladawak amang sukon kadagiti apok iti pagadalan. Adamot gayam dakkel abalay day ja Vera. Abay manan ti asawam si Karuel. Ay nawaw, di mo nang nagtimbagak. At dadakkel abalay ken jeep a pinanawan na. Anya kumaita no adda sa nikwana. Siyempre, legal na ti kasarmi. Anya? Adda karbangak iti sanikwa ti pimusay nga asawa. Ngamin, syaklat ti legal nga asawa na. Kayat mo asawan, makibingay ka iti sa nikwaday di Vera. Naalam, Emily. Dakkel ti balay na kahit. Ang kasano nga rod? Mapanak iti balay da. Takasaritak ti pamilya na. Conjugal property da gijay kahit. Kasano nga ino saan da ka nga ibingayan? Ilaban ko ti karbangak. Basta tulungan na ka. Tano adda maalak. Mairanod kamot lang. Naglalaingan dangay. Nubukudan da ti grasya. Sa dino ti papanam. Ijen ti katugangak ide tatang. Nawaw. Apay ijay. Anya ti aramidam iti ayan ti katugangam. Basta da tatang. Anya. Adda na pati kapag nakijay. Dinaglangan ka iti trabaho. Ni tatang nga talaga. Kapilitan Kay bagbagak laang anapatag ti pag nakijay. Anya nga min ti gagaram ijaya. Adda lagayat ko ang makasarita tatang. Idi tabon ni Vera, saan ka anapan? Itatana itabonan. Kaya't mumutimapan. Apay akasta ka. Ay nawaw, apay nga adda ka ditoy, Ruel. Imayak, tanapatag ti bagak kada kayo, Jonah. Anya ti ibagam aya. Imayak talag ti bingay ko, ibag. Ay nawaw, bingay mo para iti anya. Na, di ka man agin di ammo dita. Ammok nga ammom na anya ti kayat ko asawan. Jack ammo, tadi mo mat ibaga no anya dayta. Tinadamag ko, kat balay ni Vera nga asawak da iti abalay. Jeep na pa'y da ita nakaparada iti paraangan. Kat, anya kumaitaken ka. Anya kumapay. Alaak ti bingay ko Da kami laptamot ti legal nga agasawa. Anya, manu atawan adi ka nang tad iti sustento dagiti putot mo. Sa ita, paginterisam ti sanikwa ti pimusayan akabsat ko. Ay nawaw, nagpuskol at talaga mo't ti rupa man niya. Agsubliak, ilaban ko ti karbangak kadagiti sanikwa ta asawa. Agraraman ka, uray piso, awan amok ana itulong mo kanimanang ko. Sariling sikap na dagiti sanikwa a pinanawan na.
Dagita asanikwa ket para kadagiti anak yo. Awan karbangam kadagita. Nawatam! Imay ni Ruel nga ex-manugang yu dito'y balay itay, nanang. Ay nawaw, anya ti inaramid day di arowil dito'y balay. Alaan na kanuti bingay na. Bingay na itay. Bingay na iti sanikwa ni Manang Vera, ta isu kanukat nga rod ti legal nga asawa. No di kat agraraman day ta tao ah. Bingay mo't nga ibagbagana. Apay, adain tulong nakin ni Manang mo aya. Uray pisaw, awan apulos, nanang. Anya kumangay tinaitulong na kanimanang kat konsumisyon lang mati ipapaay na idi si bibiyag pay daytoy. Nagturad nga umay dito'y balay. Day takot nga rod, nanang. Saan man nga agar aramid day taataaw. Saan to pa'y nagpakita idi pimusay ni Manang Mau. Di na pa'y maaramid timang kumusta kadagiti putot na. Uray pisaw, awan maalan na kadatayaw. Naglalaingan na ngay. Kumusta ngay? Anya tinagsaritaan niyo? Awan nga rod. Anya timbagadakan ka? Adda maalam mo no? Awan ka no ti maalak kung natikabsat ni Vera. Ay nawaw, apay kanumat. Wana, tawan ka no na itultulong ko kin Vera ide. Ngam iti papel, sikat ti legal nga asawa na. Dahita ti sanda mawatan. Ay, kita alakay. Ang mga nukun ko nadalaang takayat da abukudan ti sanikwa ti pimusayan nga asawam. Dahita ti san ko ngay palubo sa mapasama. Ilaban ko ah. Ayun gayam. Di mong dakdakamatan kintatang ti may papaniti dahito abanag ah. Rumbang lang ah. Ilaban mo ti karbangam. Apay ko mga agpaabak ka ngay kadakwada. Oh, dagiti ubing gayam. Adda da ejay. Aywan. Nalipatak matan ang sinaludsod dagiti putot ko. Ang mga numausar mo ida, tap numaalam ti bingay mo. Adak manan. Awan dagiti ubing dito'y balay. Ada klase da ita. Da kayo ti gagarak nanang. Napatiglaunay ti bagak kada kayo. Anya ti ibagam aya. Ti may papan iti balay kan lugan ti asawa. Ay nawaw, apay dayjay. Ala, agtibingay ko ah. Naa, awan nam namaaw. Uray piso iti sanikwa ti anak kaw. Abay ko ma, katsyak ti legal nga asawa na. Wan, sikati legal nga asawa na. Ngam tinulongam ka ti anak kaw. Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa. Uray pisaw, amok nga awan na itulong mo keng kuana. Ti kayat yu asawan? Bukudan nyo ti sanikwa ni Vera? Panunutom nga ada dagiti anak yaw. Isuda ti agnumar iti sanikwa nagrigatan ti inada. Ken maysa, ada kadendennam ita, saan aya? Awanan bibiyang iyo, numay papaniti day tabanag. Uray anya pa'y ti aramidam. Awan ti maalam kada kamay. Ang mga nusika pa'y ti maidarumay. Agsubli-subli mo ti ex-manugang mo di tabalayo, maray. Wan ata pagintirisan na ti sanikwa ti anak ko. Ay nawaw, kayat mo asawan, kayat na ti makibingay. Wan maray, iso ka nung amin ti legal nga asawa. Naa, isungag pa iso ti legal nga asawa. Ngam no siya klamay sa, awan karbangan na kadagita asanikwa. Ngamin sariling sikap ni bakit na dagita. Ken para kadagiti ubing dayjay maray. Para kadagiti anak na nga imbati ni Vera. Adda nga rudin sa bali akadendenan. Ada amaray. Adda sa balin akadendenan. Angam nagpuskol pa'y lati rupa na apaginteresan na ti balay kan lugan ni Vera. Ay na, di ka agpaabak maray. Talaga asaan maray. Ilaban ko ah. Jak ipalobos adagiti awanan bain ti agnumar iti nagrigrigatan ti anak kaw idi si bibiyag pay daytaw. Naimbaglaangan tanasabat ka, kabsat. Api ka day kabsat. Amam ter aramiden ni Ruel. Ay nawaw. Apay kabsat. Adda ka di basol ti putot tao? Adda, kabsat. Kayat na ti makibingay iti sanikwa ti pimusay nga asawa na. Nay, nagpuskol ba ti rupa na makibingay pay lang? Agsubli-subli nga rod iti ayanda abalayan mo. No kasta. Dagiti gayam sa nikwa ni bakit na ti makagapaw. No apay mapan iti lugar yaw. Wen, kabsat. Saan ngagpampanunot day tataw? Saan mabutang no isuti darumda?
Dapat patagkan kwa na ti sanikwa ngam dagiti putot na. Agyaman na kitindanon mo, kapsat. Bagbaga aktuman ti anak kaw. Agraraman ka, mate, si Carwell. Ay nawaw. Siya, Agraramahan ako na yung tatang. when, mate, Saan napudno day tatang? awan babain mo mapan iti ayan ti katugangam. Ah, Amaw nga uray pisaw, awan na itulong mo kin Vera. Awan mo't laang tit-itid mo asustentaw. Anya pa'y laang ti lablaban mo. amuyo ka diti kunada a conjugal property, tatang? Kita amangan no si kati darumda. Laglagi pa mano atawan adi ka ng ted iti sustento kadag iti putot mo. Ngam awan nangag mo iti pamilya ni Vera. Itatapim mo sa yun daytang pagintirisam tilugan ken balay na. Adda na panunot ko, Ruel. Anya day bakit? Anya nga tano alaam-laangan dagiti ubing. Abay ko mga ramidag tikas na. Wala, tapno matagi kwam ti balay ken lugan ni Vera. Ah, ayunan niya. No saan nga umanugot ti katugangam ken ti ipag mo ang makibingay ka iti sanikwana. Dagiti laangan anak yu ti aramatem. Mayat tinapanunot mo, Emily. Mapalak man nga agpaysok iti ayanda. Ibagak asya akong ti makaammo ka tagiti putot ko. Wala, bareng agbaindamat ken ka. Laimbaglaingan. Tadda na panunot mo awagas, bakit? Sapay lakuma, ta epektibo mo tinda ito'y. Imposible no di da pay laagbain ken ka. Ay nawaw, adda ka manan. Agsubli-subli ka mat dito'y balay. Apay aya, Alayag tagiti putot ko. asino tinangibagaken ka ang mabalinti kasta a kapanunutam? Saludsudam man pa'y tibagim? Nagbalin ka kadi nga ulidan nga ama ken asawa? Awanan ti inada, katsyak ti amada. Adda karbangak kadagiti putot ko. Nupod nung ay patpatag mo dagiti anak mo, idi kumapay nga inpariknam kadakwada asi bibiyag ti amada. Oran niya pa ti bagbagam dita. Syaklat ta ti amada. Urayan niya mater aramidam, saan asumurot dagiti ubingkin ka? Na. Amok ngar aramidam mananday ta, takno matagikwam ti balay kan lugan. Hustuwak ka day? Basta! Pangasima, di mo ibusan ti pasinsyame. Saan ada kami ti dagdagulitan? Tano mauma kami. Talaga nga iti police station ti pagsasabatan tayo. Nay, apay anapudot ti ulom, Jona nakaw. Masurunak iti dayjay Arwel, nana. Apay, anya manen ti inaramid ti ex-bayaw mo aya. Aramidan na ti amin tapno maala na ti balay kan lugan. Ay nawaw, Kaya't napaykit di nga alaan dagiti putot na na mano atawon nga awan sustento nga inted na. Sa ita, kasta ti ibagana. Uwan nga rod gaputa makitkita na ti balay nga inpatakdar ni Manang Vera. Almanan na matan. Ay naglukon na di a tao. Ipagarup na siguro nga itad mi amin akayat na. Ay di yulatan ni kaskaso nakaw. No idarom na kayaw, idarom yumag. Para makita Kasta talaga ti aramidan mi no saan pa'y laang nga agsardeng, nana. Una, tapno agnakam ti awanan bain a tao. Kasano nga roden day tangay? Awanan talagang awan nam na maak ijay. Saan mo nga roden nga ilaban ti karbangam? Maputing akong bakit? Ay nawaw, anya launay ti pagbut ngam, kat naglawag nga damot karbangam iti day di abalay kan lugan. Naturad da, Rod. No idarundak, sigurado ang maabakak. Diyak kaya ti maibalog. Talaga amaabak kayaw. Tatang, Awan karibingan nyo kadagijay. Iso pang nga asiyo, tagsarding kayo. Nang runakin ka, Ruel. Awan ti mait itid mo sustentaw para kadagiti putot mo. Iso adi kan makinagaw itanyaman anabati ni Vera. Ta para kadagiti anak yu dayjay, sana para kin ka. unang... No kayat yu ti agnam ay. Aggagit kayo, mate! Mano abulanan ajak nakitkita ni Ruel anapan iti ayan nyo maray. Si Mardeng meten amang dagdagulit kada kamay. Dagiti putot na ngay, dinan samot sarsarungkaran ida. Awan mo nga raw,
Di na pagan ano dagiti putot na. Ay, talaga atila ang balay kan lugan ti paginteresan da iti kadenden na ita. Ay agpaysaw maray, masurunak ngarod kadagijay. Kaya't dati agnumar iti saan damit ang nagrigatan. Ay, talagang adda dagiti tattao akakasta mare. Awan babainda. Kuna ngarod no agsublimanan, ta ipabarangay ko kiday, ngam awam mga imay. Pinagsasawan sa mga min ni Joe na idinaudi ang napandita balayyo. Ay wan, kasta unay mo't ti unget na dayjay. Nakita na nga mintirigat ni Manang na, isuan na pudot mo't ti dara na iti ex-bayaw na. Ay, uray asino mo't amare. Talagang agburek ti dara no kastalaang. Angam tinapatag ita, kat saanon amakiin nagaw. Ay wun amaray, amin asani ko ni Vera, kat para kadagiti anak na maray. Uray pisaw, awan maala dayjay nga ex-manugang ko. Ay, nawaw! Di ulidan nga ama kan asawa kat mapangnamnamaan iti tiyempo tirigat kan namay. Saan ano lang ada pagimbagan wenno sanikwa amaala na santo agpakita. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.